Tam sim no cov hluas nkauj Hmoob tab tom taug kev yuav mus noj su na. Tav su lawm cov hluas nkauj tab tom mus noj su. Tus no yog ib tug hluas nkauj Hmoob nyob Num Hej thiab, koj puas yog nkauj Hmoob Num Hej ne? Nyob mus maj los? Nej mus noj su los? Tom no, tom no, peb nrog lawv mus noj su, lawv puas muab, peb puas laib noj ncej puab qaib na yog? Tig tom no ha, tig tom no ha. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Hu Paj los? Xeem Hmoob cas? Hmoob Vwj los? Nyob Mus Moj yom? Nyob lub zos hu cas? Hmoob Pawb los? Koj tuaj kawm ntawv no tau tsawg xyoo? Tau ob xyoos lawm. Ces khaub xaim xyoo no los yog twb tau xyoo ob xyoo no? Xyoo ob xyoo no yom? Zoo siab sib paub na. Tuaj nyob ua ke no zoo siab sib paub. Thaum twg yog muaj dab tsi no los ho sib sib nug thiab. Koj nyob, koj kawm ntawm no los? Koj kawm tid? Koj kawm xav cas? Zoo siab.